Tikupaseni moni Amalawi konse kumene muli, ku tawuni ndi kumuzi, kunyanja ndi kumapiri. Landirani moni kumene kwa Malawi. Amalawi nonse amene muli maiko akunja kumeneko, mulandirenso moni kumeneko. Ine ndi Mr Bula, awa ndi ma fact, no reverse. Amalawi, mundilole ndilankhule modekha kwambiri. Kaya audio yanga ikhala yayitali, koma mundilole ndilankhule modekha lero lino. Choyamba, ndibwerese uthenga muziko lino, ndibwerese uthenga kwa inu Amalawi. Muli Amalawi ambiri amene ali ndi luso loyimba muno mziko, loyimba nyimbo, kutulusa nyimbo, kuyimba, koma kuthekera mulibe inu. Ndisiya nambala papa, mundihale. Ifeyo tikufuna anyamata kapena asikana amene angathakule nyimbo muziko muno zozuzula boma la DPP ili. Tikufuna anyamata ndi asikana oyimba amene muli ndi luso, kaya munatulusapo nyimbo, kaya munatchukapo, kaya simunatulusepo nyimbo, kukhala kuyamba. Ife tikupangani support, tikupangani sponsor, ndipo studio ilipo kale kuti muzikayimba nyimbo kumeneko zozuzula boma ili, ndipo tikuthandizani kupanga promote nyimbozo kuti ziveke paliponse muziko lino, chifukwa a DPP anatsekereza tsekereza m'mastudio mosemu, nkutsekereza tsekereza ngati mmene anapangira ndi ma radio station, kuti anyamata amene azibwera kuzayimba nyimbo kumene koko, kuzayimba nyimbo zozuzula, anyamata wazikanidwa. Lero lino mnyamata kapena msikana akangopita ku studio kuti akufuna ayimbe nyimbo yozuzula boma, akumakanidwa mdziko lino kuma studio. Nde ifeyo takhazikisa studio special yoyimba nyimbo zozuzula DPP chifukwa cha uchisiru umene akupanga mdziko lino. Zonsezi a DPP amapanga kufuna kuti nyasi zawo anthu asamaziziwe kunjaku, koma timakumbukira mawu oti nyasi samaphimba, anthu amaonera fungo kapena ntchentche. Ndiye mwayi wojambula nyimbo ulipo, kukupasani. Kaya mmakhala ku Nsanje, transport tikutumizirani. Nambala, tihaleni pa nambala iyi. Kogona malo alipo, chakudya chilipo, bola iniyo mutuluse nyimbo yozuzula atsogoleri a DPP ndi zomwe zikuchitika. Kaya mutukwane mu nyimboyo, ife tipanga support, chifukwa chimene tikufuna anthu aziziwa uchisiru wa DPP mdziko lino. +27 734 98 82 57. Ndibwerezenso: +27 734 98 82 57. Lumikizanani ndine Mr Bula kuti kulira kwanu Amalawi kuvekere kutali, kulira kwanu kuziveka. Musamakhale ndi kulira kwa mumtima, muzadwala nazo khansa ino. Tachokako kumeneko. Amalawi, musawope, muli ndi ife. Amalawi, tikufuna tione mmene dziko lathu likuyendera, mmene a DPP akuliyendesera ziko. Anthu ambiri mmanena kuti anthu amene amuzungulira Peter Mutharika ndi amene akuwononga ziko ilili. Amalawi, mmanena kuti anthu amene awazungulira Peter Mutharika ndi amene akuwononga ziko, ndi amene akupanga kukatangale, ndi amene akupanga zausiru muziko muno. Ine ndikuti ayi. Ngakhalenso mbuzi Peter Mutharika iyi ikuziwa zonse zimene zikuchitikazi, ndipo nayenso ali mgulu la uchisiru umene ukuchitika mdziko lino. Ngakhale a Peter Mutharika akuziwa, ali nawo mugulu lochita zinthu zimene zikuziwika mdziko lino. Osamaphimba nyasi, Amalawi, osamamphimba munthu. Mbuzi osamayiphimba iyayi kuti iyi ndi yabwino, uyu ndi wabwino. Ayi, a Peter Mutharika ndiye chisiru cha munthu. A Peter Mutharika akuziwa kuti anthu pokavota anakavotera iwowo. Anthu ananyamuka mnyumba, olumala, akhungu la alubino, kumanyamuka mafumu, magogo, anyamata ndi asikana kukavota, kukavotera Peter Mutharika osati DPP. Amaryllis Hotel yagulisidwa, yagulidwa Amaryllis Hotel ndi ndalama za anthu a pension, ma pensioners. A Peter Mutharika alipo mpaka pano m'parliament mukupangidwa ziopsezo kuti nkhani imeneyi ithere m'malere. Ndiye tikupempheni atsogoleri aku opposition, Amalawi ali pambuyo panu kukusatirani kwambiri. Muziwe kuti kukhala leader of opposition abambo achichola banda komanso nonse a independent kuphatikizapo achipani cholamula cha MCP, kumbuyo kwanu kuli unyinji wa anthu. Anthu akudalira inuyo, sakudalira boma la uchisiru ili lili kuphinja anthu ili. Mphamvu zanu zikuchepa m'parliament, chilichonse mukungoti yes bwana, yes bwana, yes bwana, yes bwana. Mukangokalipiridwa m'parliament mukumakalipiridwa ngati tiyana ku parliament. Inu muli zii, muli bo. Ngati inuyo mukalipiridwa ku parliament, amphawi kumuzi, ndi chifukwa chake akungokweza mafuta kumeneko. Ndi chifukwa chake ife tikunena kuti ndekuti nanunso ndalama zimene zikugawidwa m'parliament zikukukhuzani, kuti milandu izingothera m'malere. Mukumavomereza mabilu m'parliament, mwavomereza bilu zanazanali zulozuloli, mwavomereza bilu m'parliament pomwe nkhani ya Amaryllis Hotel isanati. Unali udindo wanu iniyo otsutsa, iniyo kukana kuti ifeyo sitikulankhula chilichonse cha bilu, chifukwa bilu singaphase ngati iniyo a opposition mwakana, mwanyanyala. Koma mukuvomera chilichonse, yes bwana, yes bwana. Akukutukwanani, yes bwana. Akukhuchumula mabere, nanunso mukuyamwanawo mkaka wa mmawere. Pano akuti tikudula maliseche amuna amene azipanga zigololo, inu yes bwana, zidulani. Ndiye tikunena kuti khalani a opposition olimba, anthu ali pambuyo panu kumbuyo. Mukafowoka ndiye kuti Amalawi so afowoka kumbuyoko. Inu muli ngati driver amene mwanyamula anthu kumbuyoko, chifukwa DPP anabwera kuzapha Amalawi mdziko lino. Amalawi, ineyo pamene ndimakula ndinali munthu wokonda kumamvera timiyambi ndi nthano. Zimenezi zinandisuka kwambiri mmutu kukhala munthu wozindikira komanso wochenjera ndi wolimbikira. Agogo ankanena kuti mmuzi mwina munali gogo, ndipo gogo ameneyi anali wosauka koma wanzeru. Sankapempha koma ankadalira nzeru kuti adye. Ankapita kukathyola nkhuni kutchire, akadula mtolo ndi kuwuyika poteropo. Mmawa kukacha amangolawirira mamawa ndi kuwunyamula mtolo uja kupita kukagulitsa ku msika, apeze khobidi yogula chakudya, yogula ndiwo, yogulira ana uniform ya sukulu, yogulira ana chilichonse pa khomo kuti ana aja azisangalala. Izizi zinkachitika kawirikawiri. Siku lina gogoyi anapita ku phiri kukadula nkhuni, kudula mtolo wake muno ndi umo, mtolo wa nkhuni, ndi kuwuyimikanso pamene ankayimika pa mtengo kuseri kwa nyumba. Gogo anapita kukagona. Mamawa anasambasamba bwinobwino, kuchena chitenje, duku lake kumutu, ulendo ukanyamula nkhuni kuti azipita kukagulitsa kumsika. Mtolo uli pamutu, anaona kuti munkhuni mujamo, mmene anaponya maso munkhuni kusogoloko, anaona muli chisato chachikulu mu mtolo wa nkhunimo. Chisato choopsa chili mkati mwa nkhuni umumu zimene wanyamulazi. Mutu wa sato waloza kumene kuli mutu wa gogoyi. Apa gogoyi anaziwa kuti mtolowu ndikangouponya pasi, poti kumene ndafika kunoko ndi kugulu, ku tawuni, ku trading, kumene kuli ana komanso azimayi, azibambo amene akungoziyendera kupanga zawo, ndikangoutola pasi satoyigwira munthu. Gogo uja sanaganize zotula pasi mtolo uja, anaganiza zoti apitirire pakana kumtsinje kuti mtolo uja akauponye m'madzi, kuti njoka ija akayiponyere limodzi ndi njoka. Amayi aja, agogo aja akulingalira zimenezo, akuyenda, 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 anthu akudusana ndi anthu, anthu amene amawagula kale nkhuni. "Agogo, imani tigule nkhuni zanu, mmanyamula nkhuni zoyaka ino." Gogo asayankhe, gogo asacheuke. Mayi wina anangobwera kuzagwira nkhuni zija. "Ama, agogo, ndigula ndine nkhuni." Kuzikokera pasi. Mmene nkhuni zija zimangogwa pasi, chisato chinazuka, chinatuluka mu nkhuni ndikumugwira mayi uja. Anthu aja ndikubwera kupha njoka. Mwasoka, mayi uja naloti wavulala kwambiri nkufera popo. Agogo ananena, "Ine ndimalephera kutula mtolo uwu, ndimalephera kuutula mtolo uwu chifukwa mkati mu ndinayiona satoyi, koma ndayiona ili pamutu, mtolo uli pamutu. Ndikana kuti ulendo wanga unali wokaponya ku mtsinje, koma mayi wachita kundikakamira kundilanda mtolo pamutu. Soka ndi ilo sato, ndichifukwa ine ndimafuna ndikaponye ku mtsinje." Amalawi, mumvesese pamenepa. Sato imene inali mu nkhuni, nkhuni izizi ndi Amalawi, nkhuni izizi ndi Amalawi, nkhuni izi ndi Amalawi, nkhuni izizi zimene wanyamula gogoyi, awa ndi Amalawi awa. Sato imene wainyamula munthuyi, sato imene ili mkatimu ndi mavuto amene akuta mdziko lino. Gogo amene wanyamula nkhunizi ndi Achakwera. Inu, ndi Achakwera. Gogo wanyamula nkhunizi ndi Achakwera. Mu nthawi ya Chakwera pano, tikufuna tinene momveka bwino kuti mumvesese chimene ndikutanthauza. Mu nthawi imene Achakwera anali mtsogoleri mdziko lino, mafuta sankakwera mtengo. Tikuvomereza, mafuta ankasowa, koma ankapezekanso, chifukwa si nthawi zonse pamene ankasowa. Koma chimene anapanga Achakwera, anafinya mtengo poganizira anthu osauka kumuzi, poganizira anthu osauka mtawuni, poganizira kuti mafuta akangokwera mtengo, chilichonse chafika povuta. Osayiwala kuti njoka inali mkati muja inali nkhondo ya ku Ukraine ndi Russia, inali njala muziko lino, unali umphawi umene Achakwera amayesesa kuti, "Tengani chimanga, kagawireni anthu kuThyolo." Anthu kumakalandira thumba thumba. "Tengani chimanga, kagawireni anthu kuMangochi." Anthu kumakalandira thumba thumba. Ndiye a DPP ndi a Peter Mutharika abwera kuzalanda mtolo wa nkhuni. Njoka ija tsopano ndi DPP ndi a Peter Mutharika. Taonani, kungobwera pa mpando, akuti aya, Chakwera mafinya mafuta, samakweza, ife tikweze. Anakweza ulendo woyamba atangokhala mboma masiku 2. Amalawi, chikondi chimaonekera pamenepa pa munthu. Ine ndikunena panopa kuti Achakwera, tamawerengani masiku. Ndinene pano moveka bwino, I'm afraid not. Ndikamanena, ndimanena kuchoka pasi pa mtima. Palibe amene amandiyimisa, palibe amene azandiyimise, koma chilungamo ndi chimene ndinabadwa kuti ndizagaye. Achakwera, kumene muliko, musamakonde kupita maiko akunja kawiri kawiri. Ife eni yake tizikuonani kuti muli yapa, chifukwa manja awo anthu tasala pang'ono kuti tizuse, tikakunyamuleni, tikakubwezeresani ku State House. Mu nthawi yanu inuyo Achakwera, mumayesesa kuti ngakhale zinthu sizili pabwino, koma mafuta akhale wochipa kuti anthu azimvererako. Amalawi maso awo sanaone mdziko lino. Mu nthawi yanu Achakwera, munkatukwanidwa ndi tiyana tomwe, koma inuyo simmacheuka, simmayankha. Koma Amalawi sanaziwe kuti munthu uyuyu, munthu uyu ndi munthu wa Mulungu. Amalawi, pemphero lija osazaliphwekesa. Tazioneni mbuzi za DPP, mbuzi, agang'anthi awo akungokweza mafuta hu. Taoneni agang'anthi awa, sanalime chakudya, anakweza fetereza pakana 160,000 thumba. Taoneni agang'anthi awa, akumauza anthu olemba nkhani, owalembera nkhani, "Tamalembani kumeneko kuti thumba lili pa 20,000." Ndi boma liti limene munthu akugula thumba la 50 kg 20,000? Ndiuzeni pano ine, chifukwa choziwika ndichoti chimanga ndowa ndi imene ili pa 20,000, ena 25,000. Kuno kuDwangwa kuno tikugula 25,000 ndowa. Chomwe chikusonyeza kuti 50 kg tikugula 75,000, kusonyeza kuti zinthu zikanali zokwera chifukwa ndalamayo sikupezeka mdziko lino. Ndiye tinene pano kuti mzimu umene uli ndi aChakwera, Amalawi tikuufunanso umene uja. Sitikusinthanso kuti iyayi aChakwera musayimire, iyayi ayimire wina ku MCP, ayi. Tikunena kuti aChakwera mbwerere apa, chifukwa pemphero taona kuti muli mphamvu mpemphero lanu inu. Tayamba kuyang'anayang'ana kuti kodi ku MCP uku wina wake kapunthabuye amene angabwera apapa kuti akweze MCP, atukule dziko lino. Tikuona kuti zonse ndi mbava, chifukwa akakutumani pitani kaguleni chakuti, makagula ku bushare. Mtsogoleri kutuma uyu, inu pitani kaguleni mafuta kwakuti, mukagula kwakuti kolakwika, nkumayipisa zina la mtsogoleri, ena nkumachosedwa zintchito. Koma tikunena pano, pa milandu yonseyi palibe amene ochosedwa ntchito ndi aPeter Mutharika. Amalawi mukudandaula kuti aPeter Mutharika ndi amene akuponderezedwa, akupangidwa zinthu mseri. APeter Mutharika akuziwa zonsezi. APeter Mutharika ali moyo, akuziwa zonsezi zikuchitika mdziko lino. Nawonso ali mgulu lomweli lopanga katangale, lowononga dziko lino. Dziko silingakweze mafuta aPeter Mutharika asakuziwa, ndi boza. Akuziwa zimenezi. Amalawi, mukamawamva Mayi Navicha akunena kuti inu amene wagwiririra tizimudula malichocho, tizimudula maliseche, tizimudula chida cha abambo, akufuna akupaseni cholankhula mziko, akufuna akupaseni cholankhula mziko kuti inu muyiwale nkhani ya Mayi Jane Ansah. Musapuse Amalawi, mudzaonetsesa anthuwa amabweresa zinthu zoti inu mukhale nazo busy. Anakuonani kuti inu ndinu anthu a busy, onkonda kukoka zinthu zosapindula mdziko, zomwe sizingatheke, zomwe sizingachitike, chifukwa mdziko muno mulibe lamulo la Sharia law. Ku Malawi kuno sitimayendera lamulo la Sharia law. Ndi amabweresa nkhani inuyo muphinjike, inuyo muziganiza kuyiwala kuti akweza mafuta. Akweza mafuta, inu akufuna kuchoseni ku focus yakwera kwa mafuta uku, akufuna mukhale busy ndi zimenezi zausiru izi. Amayi Navicha ndi mzimayi, kukada Amayi Navicha amagona pasi. Chida cha abambo ndiye kuti akuti adule. Kodi banja akhalapo iwo Amayi Navicha? Azimayi ku parliament mwakutchumula kutchumula mabere kumeneko. Anthu taona anyamata, amuna ndi azibambo kumeneko ayamwayamwa mkaka wa mmabere. Mutakutchumula mabere simunakwanire. Pano mwati iyayi, tizidula pano zida za abambo. Nanga chabwino, azimayi mukagwiririra azikutanini, azikudulani chiyani? Mukuti iyayi, lamulo limene silinapangidwe. Uhule, azimayi wozolowera kugwira zinthu zida za abambo ndi zimenezi. Mawa muzati iyayi, tizidula tokha, tizidula tokha, muzidula ndi mano, tizidula ndi mano, tizidula ndi mano. Azimayi, Amalawi, muzikhala serious ndi ziko. Ziko silingatukuke ndi mbuzi ngati izi. Timakudabwani mmadera mwanumo mmasankha mbuzi ngati izi kuzika ku parliament. Kodi amawinira mankhwala, amakupepetulani, amakumwesani mkaka wa mawere kuti mukavotera amenewo? Ndiye ndi zimenezi, muzidulidwe maliseche, malipyopyo. Akufuna muyiwale zokwera kwa mafuta, mukhale busy ndi imeneyi. Akufuna akuyiwaliseni nkhani ya Mayi Jane Ansah kuti akuponderezedwa mdziko lino. Ifeyo apapa tayima, tayima, tikuti amayi Jane Ansah apasidwe ntchito. A Jane Ansah ndi achimphuno a Enoch Chihana azipasidwa ntchito. Ife tikudziwa kuti anatinyoza tonse muziko, tonse kumpoto ndi chigawo chapakati, kuti tili kwa amawo. Koma tikunena kuti olo tili kwa amawo, koma ife tikufuna kuti anthu amenewo azipasidwa ntchito, chifukwa akulandira misonkho yathu, ali pa ntchito, asamangokhala. Tikuluza ndife Amalawi. Munthu sakugwira ntchito koma tikumulipira mamiliyoni. Azipasidwa ntchito amayi Jane Ansah. Chifukwa nkuthekera tulo timene tili ndino a Peter Mutharika, amayi Jane Ansah akhoza kutilandisa mdziko lino. Atsogoleri, atsogoleri aku Malawi, pena timakudandaulani. Amayi Jane Ansah anagwira ntchito yayikulu kuti a Peter Mutharika muoneke, mufike lero. Amayi Jane Ansah analimba mtima ngakhale kunali makhoti, kunali Amalawi kupanga ma demo. Chonse chija amapanga kuteteza inu a Peter Mutharika. Ndi chifukwa yake inuyo powasankha amayi Jane Ansah munaziwa kuti anagwira ntchito yayikulu kukutetezani 2019. Zinavuta ndizo pakuti lamulo liposa mphamvu. Koma lero apita pa mpando amayi Jane Ansah, mwasankha nokha, mukuwatayaso ngati chiphwisi. Amalawi, ngati ziko tiziyendesa choncho, Malawi silingatukule. Tamuona Chakwera akukhala ndi a vice president. A Chilima anapita kukamwalira, akutumidwa zintchito. Wiki, sabata imene ankamwalira, anapasidwa ntchito maiko akunja, anapita ndi madamu awo. Anali mfulu Chilima, tinene pano. A Michael Usi anali mfulu, amapita kukavina, kutumidwa ntchito ya boma chifukwa cha ufulu, kumavina kumene kuja, kumadikulira kudikulira munthu wamfupi kuvina. Ufulu timanena umene ujawu kuti munthu amene inuyo ngati muli mulibe mtendere simungavine. Tinene zoona panopa, ula Michael Usi atha kunena zoona zenizeni atakhala apa. Munthu amene amafika pagulu ndi kuvina, amene uja ali ndi ufulu, ali ndi mtendere wa mumtima. Ufulu sungapose umene anali nawo amanganya a Michael Usi ali vice president, zomwe zikutionesera kuti aChakwera amampasa ufulu munthuyi. Koma kulephera a Peter Mutharika. Kodi a Peter Mutharika, aliyense akhale woyipa mziko? Aliyense akhale woyipa, inu nokha mkhale wabwino? Amayi, tikumbukira Chilima anachoka chothawa, analinso woyipa. Lero a Jane Ansah ndi woyipanso? Nanga achimphuno aviri amawo Enoch Chihana nawonso ndi woyipa? Akamzingeni Chihana ndi woyipanso? Kodi anthu osewa ndi woyipa, inuyo a Peter Mutharika ndinu wabwino? Pamenepa ndi pamene muziwe kuti a Peter Mutharika ndiye woyipa mdziko lino. Zonsezi zikuchitika a Peter Mutharika ali moyo. Musatanganidwe Amalawi kumazuzula crew imene yazungulira a Peter Mutharika. A Peter Mutharikawo amaona, akumva, akuziwa, akupangira limodzi. Mafuta akamakwera, katundu uliwonse wakwera mziko, a Peter Mutharika akuziwa. Nawonso ali part yotibera mziko muno. Misonkho anthu apa ntchito inakwera, lero mafuta akwera, salary yanu ikupitabe pasi nde chifukwa choti munapanga katangale, kuba, ndi zimene munkafuna Amalawi. Uthenga wanga womaliza, ndikufuna ndilankhule kwa inu a DPP, achinyamata amene mukuti munagwira ntchito ku DPP, amene mukuti boma likulipireni. Inu Amalawi muzitha kuyang'ana kuti DPP ngati ingatuluse ndalama akuapasa anyamata awawa, akuapasa misonkho yathu. DPP ikatulusa ndalama kuapasa anyamata amenewa akuliralirawa kuti atilipire, mutiganizire, tinagwira ntchito, misonkho yathu ndekuti izapita kwa anyamata aja kuapasa. Nde ndikuwuzeni anyamata inu nonse amene mukuti munagwira ntchito yotukwana aChakwera, ulesi si wabwino mziko. Ulesi umapangisa munthu kumakhala wosauka, wolira, wopempha. Akuluakulu ananena kuti pase mpase nkulanda, mwana wa mfulu amaziwa yekha. Ndi chifukwa chake ife mmationa timalimbikira cholinga tisamapemphe andalewa. Tikamazuzula DPP, timazuzula ndi zifukwa zathu. Ndifake timalankhula chimene tafuna. Ngati MCP ikupanga mbola pena pake, tiyizuzulenso chifukwa timazithandiza tokha. Ifeyo timanena kuti mamemba onse amene mmajoyina Malawi Voice, ife sitimapempha data. Ndipo sitimafuna kuti mutipase data. Timalakalakaso mwina ifeyo ndi amene tizipasa inu data, chifukwa timaziwa ninu anthu osauka, anthu oti mulibe chilichonse, mukuvutika. Ena muli maiko akunja, koma ngakhale ntchito simunayipeze. Nde ifeyo sitimanena mutipase data, komanso sitimalowa ku inbox kwa munthu wandale utipase chinthu, chifukwa timaziwa tili nazo, ndife anthu olimbikira. Koma a DPP, anyamatawo daily kulira, anyamata amene anaphunzira ulesi mdziko lino, anyamata oti ngakhale ali ku Joni koma amakhalabe mtima wopempha. Zoona, munthu uli ku Joni kumene koko, iweyo kuti ndiwe wolankhulira DPP, koma ukupempha munthu ali ku Malawi. Ulesi uposa pamenepo? Mukupereka manyazi ku ziko. Omenyera ufulu zisiru, omenyera ufulu mbuzi za anthu. Mulibe chilichonse, mulibe, chifukwa nzeru zanu munazimata pa khoma. Choyamba, limbikirani. Ndifake ife mmationa lero tibwerese audio, mawa mwina usabweresa, chifukwa timakhala tili busy ife ana othamangathamanga, chifukwa timafuna tisamapemphe. Kupempha kumapasa usiru. Lero ndi izo, mutigayire, mutigayire. Agalu inu, pase pase nkulanda. Mwana wa mfulu aziwa yekha kuti amaziwa kuti mugwira ntchito yabwino. Anthu amenewa a DPP kalekale bweza atakupasani chuma, koma akuziwa kuti simunagwire ntchito yofunikira, mangoyipisa mbiri za anthu. Awa ndi ma fact, no reverse.